Bakalê ma pîyê ma ra dano. Zaza bi. Bi seserre, ene we bîyo veyve. 50 serrî bîyo. Bîyo veyve o merd. Ey bo pîyê mi jî bi 94. O jî esma 2 serrî yo merdo. Ey pîyê bakalê pêrdê mi fina. Kokê ma kok ra pêro Zaza. Zaza. He, Kirdasî. Îna va ma Kirdasî. Nê, Kirdasî ma înan de çînî bi. Pêro ma Zaza. Pîyê mi jî ez pers kerd. Ez werdî bîyan, ez werdî de de tîya bîyan wexto. Pîyê mi ez pers kerd. Ama Kirdasî ma pîya aynî? Nê. Nê, ma Kirdasî ayrı, ma ayrı. Ma Zaza. Ma Dimlî va, Zaza. 200 serre zan, ma 250 serre zano ke ma Zazay, ma Zazay. He. O ez zongey de bakalê mi seserre bi merd, Zaza bi. He. Fina bakalê pêrdê mi, o jî merd, Zaza bi. He. Ey pîyê mi jî bi seserre, ma yanî pê bî se maşallah. He. He. Ez zano, zano. Wexto ez pers kerdê. Maya pêrdê mi Zaza bi. Maya çîyê mi, bakalê mi Zaza bi. He. Kirdasî ma nome çî. He. Nika qandê partîyan a, Dimlî ma taynî ci vanê ki ma Kirdasî. Nê, nê.